Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Bugün oldukça hareketli bir gün var Trabzonspor adına. Aslında dün geceden itibaren hareketlenen bir gündem var. Hemen bu konuyu uzatmadan giriş yağı başlayalım. Aslında Trabzonspor 3 stoperde karar kıldı demiştim önceki videolarda. Hatırlarsanız bir 6 kişilik yeni havuz oluşturuldu. Bundan elendi 3 kişi kaldı demiştik. Bu 3 kişiden birisi Avusturya milli takımında forma giyiyor. Diğeri Norveç milli takımında, diğeri de Belçika milli takımında görev yapıyor. Belçika milli takımında görev yapan Boyata, Norveç milli takımında görev yapan Strandberg, Avusturya milli takımında görev yapan isim de Stefan Posch. Bu isimlerle Trabzonspor temaslarını sürdürüyor. Bir diğer isim de Grealish. Çok özel bir oyuncu. Ona birazdan giriş yapacağız ama önce şu stoper konusunu biraz netleştirelim. Stefan Posch'un kulübünden çıkışı çok kolay değil. Çok maliyetli bir oyuncu. Geçtiğimiz sezonda 30 üzerinde maça çıkmış bir isim. Trabzonspor nabız yokladı. Yani nabız yoklanan her ismin transferi gerçekleşiyor anlamına da gelmemeli. Belki de bu transfer dönemi bittikten sonra birkaç ismi daha çok net sizinle paylaşırız. Yani en azından o zaman belki bizimle paylaşılırsa, bizde ulaşabilirsek. Çünkü belki de görüşme yapılıp alınamayan o kadar fazla sayıda oyuncu vardır ki. Stefan Posch yani Hoffenheim'ın önemli stoperlerinden, direkt 11 oynayan stoperlerinden bir tanesi. Zaman zaman Grealish'le beraber orada görev yaptılar. Zaman zaman yedek kulübesine çekildi ama önemli bir oyuncu. 25 yaşında ve Avusturya kökenli bir oyuncu. Avusturya kökenli oyuncular Türkiye'yi çok fazla tercih etmiyor zaten. Ama Trabzonspor bir nabız yokladı. Şu an temas devam ediyor diyebiliriz. Ama diğer isim Strandberg ile ilgili olarak da hani zaten bonservisi elinde ama acaba tam olarak beklentileri karşılar mı diye. Yani bu üçlünün 3. sırasındaki isim ama en önde yer alan isim hocanın tercihi olarak, Abdullah Avcı'nın tercihi olarak Boyata. Boyata biraz daha diğer isimlere göre ön planda ve şu an itibariyle bugün itibariyle yeni gelişme bu. Yaklaşık bir saat önce öğrendik bu bilgiyi. Daha önce zaten Hertha Berlin Sportif Direktörü de Trabzonspor'un teklifi olduğunu doğrulamıştı kendisine ulaştığımızda. Ve bu yeni iddiada da Hertha Berlin Trabzonspor'dan ilk etapta 5 milyon üzerinde bir bonservis istemişti. Daha sonra Trabzonspor'un teklifi çok daha düşük bir rakamdı. Biraz daha indi ve şu anda 3 milyon avro seviyelerinde bir rakama kadar geriledi Hertha Berlin kulübü ve bu geri dönüşünü Trabzonspor kulübüne iletti. Yani Trabzonspor'a bizim indiğimiz seviye bu. Sizin son rakamınız nedir dedi. Trabzonspor'un da 2 milyon seviyelerinde olduğunu biliyoruz. Yani arada çok düşük bir fark kaldı Boyata ile ilgili. 31 yaşında Belçika milli takım havuzunda yer alıyor. Aslında Celtic'ten Hoffenheim çok konuştuğumuz için aklımız oraya gitti biraz. Celtic'ten transfer olduğunda bayağı bir orada sıçrama yapmıştı ilk dönemde ama son dönemde biraz daha yedek kulübesine çekilen bir oyuncu görüntüsündeydi Boyata. Şu an itibariyle de Abdullah Hoca'nın da scout ekibinin de onay verdiği bir isim. Çok fazla eleştiri var Dedrik Boyata'ya. Yani hem yaşı itibariyle çok fazla eleştiri geliyor taraftarlar tarafından hem de Trabzonspor'un beklentilerini karşılamayacağına dair çok fazla eleştiri geliyor. Ama Hertha Berlin Kulübü ile Trabzonspor arasındaki pazarlıklarda çok ciddi bir makas daralması şu an itibariyle söz konusu. Sorduğumuzda kulüp yetkilileri şu ifadeyi kullanıyor. 1-2 gün içerisinde stoper transferini sonuçlandıracağız diyorlar. Bak tırnak içerisinde. Bu benim ifadem değil. Yani bunu söyleyeyim. Bakalım süreç devam ediyor. Boyata mı, Strandberg mi, Posch mu olacak? Bunu bekleyip göreceğiz ama Boyata tabii ciddi başarılar kazanmış bir oyuncu. Son dönemde ama performansıyla alakalı düşüş olduğu da bir gerçek. Yani transfer market bedeli 10 milyon seviyelerine kadar çıktı. Şu anda da güncel transfer market bedeli olarak gözüken rakam 3,5 milyon avro seviyelerinde. Belçika milli takımında da 31 kez görev yaptı. Boyata'yı biraz diğer isimlerden fazla anlattım. Çünkü şu an onunla ilgili sıcak bir gelişme olduğu için bunu anlatma gereği hissettim. Diğer bir isim Florian Grealish. Stefan Grealish mi dedim? Ya sizdeki adımla bonservisi elinde. Geçtiğimiz sezon Hoffenheim'de görev yaptı. Güncel transfer market bedeli 16 milyon avro. Aslında defansif orta saha oyuncusu 6 numara pozisyonunda oynuyor ama stoper olarak da geçtiğimiz sezon 10 maçta
görev yaptı Grealish ve şu an itibariyle de serbest statüde, adı birçok takımla anılıyor. Birçok büyük takımla anılıyor. Ama şunu söyleyeyim. Biz bu isim Trabzonspor gündeminde mi diye sorduğumuzda evet, listedeki oyunculardan, görüştüğümüz oyunculardan bir tanesi ama oyuncu birçok farklı takımdan da teklif aldı. Teyidini çok net bir şekilde aldık. Ben oyuncunun direkt kendisine ulaşamadım ama bir menajer vasıtasıyla temas kurduk ve o da şu an için gelen teklifler arasında 4 büyük ligden birisine gitme düşüncesinde, eğiliminde olduğunu söyledi. Avusturyalı milli oyuncu, bakalım tercihini nereden yana kullanacak Grealish, ama transferi gerçekleşse ciddi bir katkı yapacak oyuncular arasında yer alıyor bence Grealish. Bu önemli bir detay, önemli bir isim ama bakalım ne olacak. Bu arada Poch da önemli bir oyuncu bence ama dediğim gibi şu an Boyata biraz daha bu isimler arasında ön plana çıkan oyuncular arasında yer alıyor. Onu ifade edelim. Diğer bir noktaya da gelelim. Trabzonspor'da transfer çalışmalarıyla ilgili şöyle de bir durum söz konusu. Bir yedek kaleci arayışı var Trabzonspor'un. Bir yedek kaleci gündemi çok yoğun şu anda Trabzonspor. Türkiye'den de bakıyor. Yurt dışından da arayışı var. Bakalım tercihini nasıl kullanacak Trabzonspor. Yabancı kontenjan ile ilgili de şöyle bir durum var. Flavio ve Koita ile Türkiye içerisinden Trabzonspor teklif aldı. Ama Koita için alınan teklif maaşının önemli bir bölümünün Trabzonspor tarafından ödenmesi şeklinde. Bakalım bunu ne kadar kabul edecek Trabzonspor veya ne kadar seviye çıkacak. Bir de Gervinho konusu var. Gervinho Aris'le görüşüyor ama Trabzonspor kulübünden de alacaklarını istiyor. Aris'le görüşmesine izin verdi kulüp ama bu taraftaki hakkını da istemesine çok sıcak bakmıyor. Sakatlık süreci de devam ediyor şu an itibariyle. Orada ilgili de biraz uzadı geri dönüşü. Bakalım Trabzonspor Gervinho'yu mu ikna edecek, yoksa Gervinho bu noktada Trabzonspor'la anlaşamayacak mı? Sürecin devam ettiğini söyleyelim. Diğer noktada Abdullah Hoca'nın kampta beğendiği isimler var. Kampta bulunan gazetecilerden aldığımız bilgilere göre şunu söyleyelim. Larsen kampta oldukça verimli olan isimlerden bir tanesiymiş. Ben henüz gitmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Eren Elmalı yine beğenilen isimlerden. Hakan Yeşil ve Kerem Şen de genç oyuncular arasında biraz daha sıyrılan isimler olarak dikkat çekiyor. Özellikle şu an kampta bulunan A muhabiri Selçuk Kılıç, Kerem Şen'den gerçekten çok övgüyle bahsediyor. Yere göğe sığdıramıyor desek yeridir aslında. Bakalım kaç bugün, ayın 12'si, 5 gün sonra ben de gideceğim Allah nasip ederse. O zaman yine gelişmeleri size oradan belki görüntülerle aktarma şansım olacak. Çünkü çok fazla görüntü aktarımı olmuyor. Belki eğer idmanlar açık olursa görüntülü bir şekilde size daha güzel bilgileri oradan aktarma şansı da yakalarız diye düşünüyorum. Bir diğer konu da şu arkadaşlar, özellikle Stadyum isimli sponsorluğuyla alakalı çok sayıda soru geliyor. Son görüşmemde 6 firmayla şu anda Trabzonspor'un temas halinde olduğunu, bu 6 firmadan da henüz belirtelim, tırnak içerisinde yeterli seviyede teklif gelmemiş. Bakalım o seviyeye çıkabilecek mi diğer teklifler, onları göreceğiz. Alioski dün geceden itibaren inanılmaz hareketli saatler yaşattı. Çünkü Arap medyası ve gerçekten nasıl söyleyeyim, etkili Arap kuruluşları çok net bir şekilde Alioski'nin Trabzonspor'a transfer olduğunu iddia ettiler. Trabzonspor cephesine bu ismi sorduğumuzda doğrulamadılar. Böyle bir kiralamanın şu an gündemde olmadığını belirttiler. Ama oradaki şu an önemli. Belki kampta bir gelişme olursa, bir sakatlık veya kontenjanda boşalma gibi bir durum olursa farklı bir şey olur mu bilmiyorum. Ama şu an için doğru olmadığını da belirttiler. Bir de kamptaki hazırlık maçlarının yayınlanmasıyla alakalı durum var. Şu an orada bulunan yetkililerin bize verdiği bilgiye göre hazırlık maçının oynanacağı stadyumla ilgili sorunlar var. Teknik altyapıyı yetiştirmeye çalışıyoruz. Eğer yetiştirebilirsek ya Trabzonspor Kulübü'nün YouTube kanalı üzerinden ya da A-Spor televizyonu üzerinden bu karşılaşmanın yayınlanacağını söylediler. Ama dediğim gibi teknik altyapıyı yetiştirme konusunda çalışmalar devam ediyormuş. Bakalım. Az da bir zaman kaldı. 14'ünde 2 gün sonra ilk hazırlık maçı yapılacak Trabzonspor. Bakalım yetişebilecek mi? Açıkçası ben de izlemeyi çok isteyenlerden bir tanesiyim. Oradaki süreci de yine bekleyip
göreceğiz. Kombine satış rakamı iyi gidiyor. Yani Trabzonspor yönetimi 28.000 seviyesine ulaşmak istiyor ama henüz o seviyeye ulaşılmasa da iyi gidiyor. İstanbul'daki Sivasspor'la oynanacak olan Süper Kupa finaline yine Trabzonspor taraftarlarının çok ilgisi var ama beklenenden biraz şu an için o ilgi az. Belki ilerleyen süreçte artabilir. Çünkü herkes artık bir sağ stoper transferinin gerçekleşmesini bekliyor deyip videoyu da burada sonlandıralım. Umarım videoyu beğenirsiniz, görüşlerinizi aktarırsınız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.